Azul. Ula d imcac, imcac dakini, anda zedɣeɣ akkagi, di quartier-akini n Kalitus, di temdint n Tizi Uzzu, iḍurr-iten lḥamu. Ad ten-id-tafeḍ tteḍlaqen dakini, nutni ur sɛan ara la climatisation, ḥaca win izedɣen ar wabɛaḍ akka yesɛa la climatisation. Sinon, ad ten-id-tafeḍ tteḍlaqen dakini di les escaliers, kul yiwen d acu la position, ad iḍleq ar lqaɛa, ur s-id-tuqiɛ la i lmakla, ur s-id-tuqiɛ deg wayen nniḍen, yuḥwaǧ ad yeṭṭes ayama iɛedda lḥamu-yaki. Ad wen-d-sekneɣ la vidéo-yakini, ad tt-id-twalim anda, muqlet kan amek i gganen, amek i yeṭṭes wakini ar lqaɛa, donc, yeskan-it lḥamu, wakini dɣa, wakini ttafeɣ-t-id d amecṭuḥ deg-sen akkit, yenḍerr s waṭas. Akini d Marta, c'est la vedette dakini, di lḥuma-yakini, tettwassen Marta, ur issin Marta, tessizdig mliḥ iman-is, tecbeḥ, voilà, ur yeɛni tettxeyyir d acu ara tečč, attan tekker-d, tekker-d, nettat tekker-d akka i ciṭuḥ. Donc, nniɣ-awen, vraiment, ayen akini, lḥamu-yakini, yeskan-t, mačči kan imcac dakini, ula d anda nniḍen, leɣwabi, deg yigran, ifrax, amer lebɣi ad xeddmen tigelmimin n waman, anda ad ttruḥun ifrax, iɣersiwen, ad ttessen aman dinna. Au moins aman, axaṭer aman, c'est la vie. Ma ulac aman, ulac tamɛict. Donc, ma yella yettqellib, ama d aqjun, ama d uccen, ama ur ẓriɣ ara d acu yellan, ama d aruy, ama aṭas, aṭas n yiɣersiwen yettilin akka berra, yettɛicen berra. Lḥamu plus times ad yili vraiment d yir lḥala. Mais ma yella xeddmen akka tigelmimin, igelmimen, bien sûr, meqqrit, c'est des retenues collinaires, tigelmimin d timecṭaḥ, azal kan anda ara ttessen aman, ad ttgellayen dinna, agelmim igel, voilà, donc, voilà, amer lebɣi ad kessren leḥwayeǧ-agi, leɣwabi, service des forêts, les associations, ilaq ad azzlen ad xeddmen leḥwayeǧ-agi-nni, mulac dayen fuk, fuk, tura ad truḥeḍ, truḥeḍ akka tiswiɛin, surtout di tefsut, di tefsut, truḥeḍ ɣur-neɣ dihin, ɣur-neɣ i tama n At Yeǧǧer ar tama-ina, mi ara aliɣ ar igran, ad uqmeɣ, ur selleɣ ara i yifrax, ur ttafeɣ ara ifrax, neqsen, neqsen s waṭas. Acuɣef? Axaṭer d times i yettɛeddayen, lqella n waman, même anda llant tɛawinin, ttkaptint-tent-id, ur ttaǧǧan ara zik, zik tudrin ad d-kaptint aman, ad ǧǧen ciṭuḥ, ad ǧǧen ciṭuḥ i umsebrid, ad ǧǧen ciṭuḥ i lmal, ad ǧǧen ciṭuḥ i yiɣersiwen, voilà. Tura, icba-d Rebbi, kullec ibeddel, c'est pour ça, ad texlu, ad teqqel, ad tuɣal ad texlu lɣaba, ad ruḥen akk, ad d-yegri kan, ad d-yegri kan bnadem, d netta kan ad d-yegrin am lewḥuc, akken s-yenna Xelwi Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-as: "Necba lewḥuc di lɣaba, necba lewḥuc di lɣaba, di lbaṭel nɣelb-iten." Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, imi d-wwiɣ ɣef la canicule, yemcac, mais en même temps, ad nehder ɣef les sujets un peu sérieux. Voilà, ur-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.